Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer usali-agi, nebɣa ad awen-t-id-nawi icudden ɣer leqdic, le comité des supporters, comité national des supporters n la JSK, i d-yennulfan melmi, nesteqsa-d s ttawil n tilifun Mass Lamine Ilyas, aselway-ines, ɣef wayen i d-ittilin ussan-akini di la JSK, anda d-wwin un communiqué, u diɣenni ɣef le tournoi-akini ara d-yilin i Lezzayer, ara yebdun ass-akini s yiwet n temlilit gar la JSK akk d Nnehd. Ma tebɣam ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Lamine Ilyas, i d-twalim tteswira-ines akka dakini, d acu i d-yenna ɣef temliliyin akkin neɣ le tournoi-akkin n Lezzayer, akk diɣenni ayen d-ittilin rrif la JSK, ad s-id-nsel. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef ussan-akini, ɣef leqdic n la JSK, d wayen d-ittilin rrif n la JSK diɣenni, d acu i tzemreḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ? Acu zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ? Zemreɣ ad wen-iniɣ belli nekkni mačči d changement i nugi. Mais il faut que ça soit un changement positif. Oui. Tfehmeḍ? Ma ḍeggreɣ, akken ttwaliɣ nekk timsal, akked yettwali le comité timsal, ma ḍeggreɣ l'équipe s abrid, je vois que ad telḥu vers l'inconnu. Tura, ma d agla yella lɛebd akka valable, argaz valable, il s'est présenté, yewwi-d les moyens, iban-d xir n wayen yellan, on n'est pas contre. Tfehmeḍ? Oui, oui. Tlaq une sagesse, tlaq une sérénité, même le groupe, mi ara yettwali que di berra ça bouge de partout. Oui. Tfehmeḍ? Donc, oui. Nekkni, acu d-nessawal? Nessawal-d à la sagesse. Absolument. Oui. Voilà, nessawal-d à la sagesse, u kul lɛebd ad yili conscience de ce qu'il fait. Absolument. Sinon, lufan ad yili un changement, win xir n wayen yellan, on est avec. Bah, ok, très bien. Damo. Ass-akini, donc, ur ẓriɣ ara, aql-aken balak ad terzum ar le match-agi n Nnehd. D acu i tettwaliḍ, oui, oui, d acu i tettwaliḍ i le tournoi-akini, xas yeɛni à huis clos ara d-yeḍru, d acu i tettwaliḍ deg-s? Le tournoi-agi, je pense, nekkini personnellement, belli ad d-yefk un premier avant-goût, oui, deg winna la préparation, le premier fruit. Voilà. Oui. Ad nwali est-ce que tezmer neɣ ala, parce que je pense, ça va être comme un match officiel, neɣ ala. Absolument. C'est un petit tournoi, c'est un petit tournoi, j'espère ad ilɛeb s les titulaires, parce que mačči ma tewwḍeḍ-d s ayen, ad tleɛbeḍ s les titulaires. Jamais dans l'entame de la compétition. J'espère ad ilɛeb s les titulaires, u les supporters, balak, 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 ass-agi ad ilin un peu tranquille, mi ara walin un bon résultat. Après, inchallah, on va y aller en finale, soit avec le Mouloudia, avec le Paradou. Oui. Voilà. Eh ben, très bien. On souhaite bonne chance à la JSK. Tanemmirt-ik, ticki tebɣam ad communiquer yid-neɣ, merḥba yes-wen à tout moment. Inchallah, Damo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. U s leɛqel, s leɛqel kan bac ad nfeṛṛeẓ timsal mliḥ. Inchallah. Tanemmirt-ik. Ok, merci. Merci beaucoup. Voilà, tanemmirt i Mass Lyas Lamini, donc, akka i d-twalam dakini, i d-yewwin awal akini s ttawil n tilifun, anda neḍmeɛ la JSK, effectivement, ad d-terbeḥ ass-agi contre Nnehd, ad tɛeddi en finale tournoi-akini i d-thegga Lmuludya n Lezzayer di Lezzayer Tamaneɣt, anda ad uraren deg unnar n Ḥidra, la première demi-finale ad d-tili gar Lmuludya n Lezzayer akked Paradou, tis ɣef 12 d uzgen, tis snat ad d-tili gar la JSK akked Nnehd ɣef 3, ɣef 3 u 45 dqayeq neɣ ɣef 4 ɣir rebɛa. Nettmenni la JSK ad d-tawi un bon résultat, ad tɛeddi en finale, u ad terbeḥ le tournoi-akini yewwin isem n Smaɛil Xabaṭu, yiwen umyurar n Lmuludya n Lezzayer, umyurar meɛrufen, yettwassnen deg ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, kul mi ara yili kra d amaynut, ad wen-t-id-nawi. Aql-aɣ dakini, wid ibɣan diɣen ad communiquer yid-neɣ, zemren les supporters ad ssiwlen s ttawil n Viber à tout moment, ma ṭṭfen-aɣ-id, ma ur nelli ara berra, ur d-ttaṭṭafem ara, ma nella deg umkan anda ara ken-nurujisṭri, ad ken-nurujisṭri, tzemrem ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad d-tawim tiktiwin-nwen, u ad tent-id-nesɛeddi mbeɛd di les émissions-nneɣ, akken nxeddem déjà zik, akken diɣen i ticki nxeddem en direct, ma tebɣam ad d-tikim, tzemrem ad tessiwlem dima ar 07 72 13 80 88. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.